لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلوات الله عليه وسلام. الرسول العظيم الذي أنزل الله عليه الكتاب تبيانا لكل شيء ومرشدا إلى كل الخير وهاديا إلى نيل رضا الله وغفرانه، ألا وهو القرآن، والاقتداء بسنة محمد صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا وعقيدة وعملا ومعاملة. Baadiŋ misilimoolu, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, miŋ ɲanta tentu la a la kamaloo kamma la mankutoo la aniŋ too, aniŋ a la baaroo. Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ye n daa, a ye n daa miŋ kamma wo lemu ka a batu, ka a batu siloo la a ye miŋ dii Muhammad la sallallahu alaihi wasallam. Kaatu a si n daa noo le a ye n tu wo ɲaama n ka a batu n na niidiyaa la. Bari wo be n faŋolu le batandi la n na duniyaa baluwo kono, bari a ye feŋ jindi n ɲe miŋ keta n na baluwo la bundaa ti, miŋ mu Alqur'aan ti. A naata moo bee fisamanteeyaa taa, a ye kitaaboo dii a la miŋ be a tandi la n na n ɲanta baluu la ɲaamiŋ, n ɲanta miŋ ke la aniŋ m maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Wo Ala subhanahu wa ta'ala, wo ɲanta tentu la le, a ɲanta batu la le, miiroo la, kumakaŋo la, kuu keɲooyaa la, tafundiroo la, wo Ala ɲanta batu la ɲaa wo ɲaa la, ka a ye a fo i ye ɲaamiŋ. Wo koolaa, m baadiŋ misilimoolu, m be n na keebaalu kontoŋ na, m be n na mosque committee kontoŋ na i la dookuu ɲiimaa. I la ɲiŋ dookuwo dammaa si moo dundi noo arijana, wo le ye a tinna mosque committee, moo wo moo taata arijana, i maŋ i tara jee, ite maarii maŋ futa jee. Alamaa Ala ye m bee kafundi. Bari wo koolaa fanaŋ, n si kuu doo kafu i ye, ɲiŋ siloo na keebaa, na saatee keebaa, ɲiŋ siloo niŋ talaŋ kiliŋ niŋ too siita, keebaalu ka naa saloo la, i ka bataa baake motoolu bulu. Woto niŋ a miira mooyaa duwaa ye ɲiŋ semboo dii n na, mosque committee niŋ poliisoolu ye ɲoŋ moyi, ɲiŋ siloo niŋ 1:30 siita, poliisoolu ye m maakoyi ka a suki n ɲe. Tooɲaa loŋ Gambia te, siloo te Gambia. Bari Ala la batu waatoo, a maŋ motoroo waati sii, wo fanaŋ driverolu te sabari noo wo la le. Woto niŋ a keta wo ɲaama, n si wo kafu i la dookuu kendoo kaŋ. Bii bundaa mu miŋ ti n na kutuboo to, bundaa fula loŋ. Bundaa kiliŋo be koleyaa la baake, a be dimi la. Bari kutuboo moo wo moo a ye i maa, woto ite maarii a ye i tara wo kuwo to le. A buka kerekere moo la. M be diyaamu la bundaa miŋ na bii, wo loŋ sigaa saboo ti. Bundaa fulanjaŋo wo loŋ miŋ be dendiŋ ɲaatonkoolu la jenkoo la. Niŋ Ala ye m maakoyi, m be diyaamu la ɲiŋ ne. Ala subhanahu wa ta'ala, Suratul Isra, aaya 70, biriŋ a diyaamuta, a daalita, a ye a jindi Muhammadu kaŋ sallallahu alaihi wasallam. A kalita le, a ko, ولقد كرمنا بني آدم. A ko nte Ala n kalita n na semboo la tooɲaa tooɲaa n na hadamadiŋo, Adama diŋo. A ko n ŋa a buuɲaa le, i ye feŋo miŋ buuɲaa, wo feŋo la valeuroo le warata. Wo feŋo la valeuroo buka kuntu, a ka tu jee le waati wo waati. Wo feŋo fanaŋ ye a bula miŋ na a ka a noo le, kaatu i ye jooraŋo le dii a la miŋ mu hakkili kendoo ti, aniŋ londoo sababoo ɲiŋ kamma la a si wo baaroo ke a ɲaama. Wo le ye a tinna Ala biriŋ a ye Adama dadaa foroyaa kono, a naata miŋ foloo dii a la, wo loŋ londoo ti. Misilime kundaa londoo niŋ a mankita misilime kundaa na, misilimeyaa te beteyaa la. Moo kana moo neenee wo la. Bari londoo maŋ ke ka a fo ko i ye kayiti kaari le soto. Londoo kotoo mu miŋ ti i ye miŋ loŋ tooɲaa kaŋ i ye a baara, a ye funti i jikoo to, kumaɲaa to, kuu keɲooyaa to, aniŋ i faŋo la maaɲaa to. Ɲiŋ ne mu londoo ti. A maŋ jari kayiti baa la, a maŋ jari kayitindiŋo la. I ye miŋ loŋ i ka wo le baara. Wo le ye a tinna, Ala biriŋ a ye hadamadiŋo buuɲaa, moo ye miŋ fo, a ko, وحملناهم في البر والبحر. A ko n naata i sembentiyandi, n ye i marandi tintiŋo niŋ jiyo la. A naata a fo i ye, ورزقناهم من الطيبات. N naata i harijendi, n na sababoo dii i la feŋ kende jamaa la, miŋ ka hakkiloo dadaa, a ka niyo dadaa, a ka balajaatoo dadaa. وفضلناهم, n naata i lafaa ka i fisamanteyandi, على كثير, feŋ jamaa la, ممن, feŋolu doolu la, خلقنا, nte Ala ye miŋ dadaa, تفضيلا, fisamanteyaa la aniŋ lafaaroo. Woto Ala ye hadamadiŋo buuɲaa le. Wo le ye a tinna niŋ i bota wo to, i taa Suratul Baqara, aaya 100, aaya 60. Ali na n tuloo loo baŋ Qur'aanoo ka diyaamoo miŋ fo n ɲe. Qur'aanoo ko n ye يا أيها الناس, a maŋ a fo يا أيها الذين آمنوا. A maŋ a fo n ye atolu miŋ dankeneyaata, a ko le ko atolu hadamadiŋolu. Kaatu a ka naa miŋ danti a nafaa be moo bee le kaŋ. Feŋ wo feŋ moo soolata a la, misilimo wo misilimo tala, Qur'aanoo ye a bee fo i ye le, Ala ko وما فرطنا في الكتاب من شيء, a ko ɲiŋ kitaaboo تبيانا لكل شيء, a ka feŋo bee le koyindi. Woto niŋ a naata wo ɲaa, biriŋ naata Suratul Baqara aaya 116, a ye miŋ ne fo i ye jee. يا أيها الناس, atolu moolu, a ko كلوا, ali domoroo ke, مما في الأرض, miŋ be bankoo kaŋ, حلالا, halaaloo la, طيبا, miŋ beteyaata, ka ali hakkiloo dedaa, ka ali baloo dedaa, ka ali niyolu dedaa. A ko ولا تتبعوا خطوات الشيطان, ali kana bula seytaanoo la siloo nooma, seytaanoo mu feŋ wo feŋ be ite toora la, hakkiloo la, niyo la, bala jaatoo la, hadamadiŋ kundaa la, i la mooyaa la, a ko إنه لكم عدو مبين, kaatu seytaanoo mu ali la jawu baa le ti. A ko إنما يأمركم, a nene maŋ ali yaamari feŋ na fo miŋ loŋ wo ti, بالسوء, wo loŋ kuu jawu ke, والفحشاء, aniŋ danna tamboo, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, aniŋ ka kuu fo Ala ma ali maŋ miŋ loŋ. الله أكبر. الله أكبر. Ali a moyi de. A ko كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Wo le ye a tinna sigaa, sigaa mu kuu jawu baa le ti. Bari n na diinoo sooneyaata, i maŋ miŋ loŋ a ka yamfa i ye le, bari i ye miŋ loŋ kana tu jee. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ali kana fula siinaa ke Ala la, niŋ ali ye a loŋ ko siinaa te a la. Wo le ye a tinna londoo loŋ feŋo bee noo dulaa ti. Sigaa sabalaa wo sigaa sabalaa, niŋ i ye sigaa kaloo laa i daa to, i ka i baloo muumee bee tiɲaa wo sigaa kaloo la, duŋ i ka i siyo talaa kabiriŋ miniti, i siyo ka talaa miniti 6 ka taa fo miniti 7. Wo le ye a tinna sigaa sabalaa bee ka a siyo talaa sanji 10 ne la. Sigaa sabalaa bee, a ka a faŋo siyo talaa sanji 10 ne la. Kaatu sigaa kaloo keta i daa to doroŋ, i siyo talaata kabiriŋ miniti 5 ka taa fo miniti 7. Wo le ye a tinna ndeysaan tubaabu kundaa, tubaabu kundaa meŋ ye duniyaa miira ko, duniyaa mu ɲoŋ saabaa le ti, ka i mooɲoo marandi, ka i mooɲoo ke joŋo ti, ka a la feŋolu buusi a la, i ka miŋ kili the colonialist, minnu ye a loŋ ko i ye moofiŋo tiɲaa hakkiloo la. I ye jooraŋ saba le taa i ye n kele miŋ na. Jooraŋ foloo mu miŋ ti, wo le mu doŋo ti aniŋ dance. Jooraŋ fulanjaŋo mu miŋ ti, fondinkeelu ye ali nene kupee danfoo la. Ali maŋ kupee noo, ali maŋ kupee loŋ, ali ka kupee wuuroo ke. Sabanjaŋo mu miŋ ne ti, wo le mu sigareetoo. Tubaabu kundaa ye moofiŋ kundaa monee ɲiŋ feŋ saboo le la. Misikoo niŋ dance, kupee danfoo i maŋ kupee miŋ noo, aniŋ ka sigaa saba miŋ ye a loŋ ko a be i faa la. Poisini 4000 le be sigaa kono. Poisinoo 4000 wo le be sigaa kono. Wo poisini 4000 lonnaalu ye a sabatindi, scientistoolu ko 15 bi jee, i ka miŋ kili carcinogen, miŋ ka kansa ke sisoo la. Allahu akbar. Wo sigaa siisiyo miŋ ite maarii ka a saba, wo sigaa kono jooraŋ saba bi jee, m batu naa misaaloo koso ali ye bii, moo wo moo ka sigaa saba i ɲanta a bula la le. Tosobayolu be keeriŋ, niŋ diboo be keeriŋ, i ka mala. Fo m buka wo je baŋ? I ka wo tosobayoo dedaa matièreoo miŋ na, wo be sigaa kono le. Wo matièreoo too mu miŋ ne ti, wo matière foloo foloo i ka a fo a ye thorium-228. Wo matière fulanjaŋo i ka a fo a ye ko radium-226. Wo matière sabanjaŋo i ka a fo a ye plutonium, wo mu miŋ ne ti 210 or 218. Wo le be sigaa kono. Duŋ niŋ suwo kuuta wo tosobayoo diboo kono a ka mala. I ka wo matièreoo ke sigaa to le. Woto sigaa maŋ ke kuu ti miŋ beteyaata. N ko i ye poisini 4000 le be sigaa kono. Bari lonnaalu ye a loŋ ne ko feŋ 15 bi jee miŋ ka kansa ke hadamadiŋolu la. N na matière saboo miŋ fo, thorium, radium, aniŋ polonium, wolu bee be sigaa kono le. Wo le ye a tinna foloo to nawe a too duŋ Gamtel, aniŋ telefuŋ dedaalaa, aniŋ kuraŋ dedaalaalu. Nawe, wo tumoo i ka pooloo miŋ londi, pooli doko pooloo, i ka a muu matièreoo miŋ na puru baabaalu kana a muta, i ka a fo miŋ ye cresol, wo faŋo be sigareetoo kono le. Motoolu ka siisiyo faŋo miŋ fayi, wo le mu muŋ ti, hydrogen carbon, wo le carbon monoxide, wo fanaŋ be sigaa kono le. Sigaa nikotiinoo be a kono. Wo nakatiini wo niŋ i ye sigaa saba, sekoo niŋ booroo ka taa sekoo niŋ woorowula, a ka taa i kuŋ keŋo le kaŋ. Wo neketiinoo fanaŋ a ka miŋ ne ke, niŋ i be sigaa saba kaŋ, a ka i la yele siloolu suki le, jusoo be dookuwo la semboo la puru jeloo ye futa, aniŋ oxygèneo ye futa i baloo dulaa doo to, bari ɲiŋ nikotiinoo ka a tinna, i la yele siloolu ka suki, yeloo buka taa, wo le ye a tinna sigaa sabalaa baa, a baloo bee ka ɲafuru, kaatu oxygène buka futa a baloo to. Allahu akbar. Allahu akbar, sigaa le mu ɲiŋ ti. Sigaa ka hypertensionoo ke i la. Wo lemu i la yeloo ka sele kaatu jusoo ka dookuwo ke ka yeloo pompe baake. Bari a ka bori siloo miŋ kaŋ, wo siloo sukita le. Woto ite ka i la jusoo forcé le, a ye dookuwo ke miŋ ye a loŋ ko a te a noo la. Nikotiinoo be sigaa kono, wo le ye a tinna sigaa bulalaa, niŋ a ye sigaa bula, a ka munta ko alkiyaama siita le. Kaatu nikotiinoo ka taa kuŋ keŋo le nooma, a be yeloo kono. Wo le ye a tinna i ka miŋ kili withdrawal symptoms. Niŋ i ye a bula a ka miŋ ke i la kundimoo, foonoo aniŋ saŋaroo, kaatu nikotiinoo ye i baloo taa le, a ye a tiɲaa. Wo le ye a tinna sigaa sabalaa wo sigaa saba, sigaa kalaa wo sigaa kalaa, a ka miniti 5 ka taa miniti 7 le bondi sigaa sabalaa baloo kono. Woto ɲiŋ Qur'aanoo ko i ko kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Biriŋ Qur'aanoo ko a ye hadamadiŋo buuɲaa, a ye miŋ ne dandaa a ye, a ko miŋ daata mina tayyibati, feŋ kendoolu, Isilaamoo maŋ feŋ tu jee, wo le ye a tinna biriŋ a ko i ko, yas'alunaka anil khamri wal maysiri. I be i ɲininkaa la doloo la aniŋ kariti aniŋ lotiri. A ko a fo ko toora baa le bi jee aniŋ junuboo, bari nafaa be moo doolu ye. Bari a ko i ko a fo i ye tooroo niŋ junuboo le warata nafaa ti. Hakkilimaa be miŋ ne tomboŋ na, woto a be a loŋ na le ko tooroo le warata a ye a tu jee. Woto sigaa ye bo baŋ, n ko sigaa mu jamfaa le ti, two theories of conspiracy. I ye n jamfaa miŋ na. Nikotiinoo. Sigaa kono feŋ ne bi jee ka miŋ kili carbon monoxide, motoo ka siisiya miŋ fayi kooma, a be sigareetoo kono. Sigareetoo manoo be a kono, manoo. I ye a loŋ ko niŋ i bi naa siloo dedaa la, muŋ ne i buka mana jee le boŋ baŋ? Wo be sigareetoo kono. Woto ɲiŋ feŋolu miŋ bee be sigareetoo kono, a ka miŋ ke hadamadiŋo baloo la labaŋ labaŋo, Ala ko i ko, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ali kana ke sababoo ti ka ali faŋo buloo taa ka taa ali faŋolu faa. A ko, inna Allaha kana bikum rahima. Kaatu Ala balafaata ali ye baake le. A ko, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ali kana niyo faa miŋ Ala ye a tanka fo niŋ tooɲaa kammu. Ite maarii ka taa i faŋo faa, i be i faŋ faa la miŋ na, wo mu feŋ ne ti miŋ ka ite joyandi. Kaatu sigareetoo ka hadamadiŋo joyandi le, ko doloo niŋ droogoo ka moo joyandi ɲaamiŋ. I ye a loŋ moofiŋ kundaa, misilime kundaa, moofiŋ kundaa, balafaa baa. I ko n ye ko droogoo taa i ka a muta le. I ko n ye ko feŋ doo i ka a muta le. Bari doloo i buka a konte droogoo kono, i buka sigaa konte droogoo kono, a ɲoŋ jaahiliyaa nene maŋ soto. A ɲoŋ jaahiliyaa nene maŋ soto. Niŋ tubaaboo ye i mara, a ka i hakkiloo suuɲaa le. Sigaa ɲoŋ drogue te keeriŋ, taa ɲoŋ drogue te keeriŋ, doloo niŋ drogue te keeriŋ. Bari i si a fo i la droogoo, baawo tax le ka joo a la doloo. Duŋ ka n na bankoo dookuwo doloo taxoo le la. Saayiŋ i be miŋ ne ke la, misilimoolu ye a kata i kodoo ɲini, i ye a kata i kodi buŋo loo, i ye a kata i kodoo soto, economic base, a very powerful one. I te soŋ na la ɲiŋ haraamoolu la. Ntolu maŋ bo foloo, duŋ te bo la muumee fo alkiyaama ye sii. Wo le ye a tinna fo n si muru Ala kaŋ ila Allah. Ala ye ɲiŋ ne fo n ye, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri Allahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allahu akbar. Woto sigareetoo mu feŋ ne ti miŋ te beteyaa noo la. Sigareetoo mu miŋ ti miŋ te ɲiiɲaa noo la. Sigareetoo be n na moolu faa la, n ko, i naata n kaŋ i ye n jamfaa kuu saba le. Wo lemu i ye dansi baa niŋ misiki baa naati n ɲa. N be n doŋ na feŋo la, n maŋ miŋ kaŋo loŋ. Wo koolaa i naata kupee danfoo naati n ɲa. Kupee danfoo niŋ a keta i ka a miira ko niŋ alkiyaama siita Gambia. Sabanjaŋo i ye sigaa naati n ɲa, sigaa keta kambaaniyaa taamanseeroo ti. I ko i la kambaaniyaa te daafaa la fo niŋ i ye sigaa saba, wo sigaa saboo kono i be i faŋ faa kaŋ. Allahu akbar. Neeneeri tambita wo la baŋ? Alamaa Ala ye n bee maakoyi. Alamaa Ala ye n bee ke kuma kendoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n bee ke kuma kendoo moyilaa ti. Sigaa la tooroo doo bi jee, a ka a tinna moo buka diŋo soto noo. Allahu akbar. Impotence, a ka a ke moo la le i buka diŋo wuluu noo. Sigaa be yele saloo ke la i la. Sigaa be a tinna la ite maarii faŋo la kiitiyo buka tembe noo. Wo le ye a tinna joojoo miŋ ka sigaa taba, ali a bondi court house, a be case tiɲaa la le. A ka sigaa saba ɲaamiŋ, a la kiitiyo semboo ka dooyaa wo ɲaama le. Driver miŋ ka sigaa saba, a la motoo buusa a bulu, wo driver buka kiitiyo ke noo niŋ a lafita feŋ taki la, walla feŋ lafita a taki la. A ka miŋ ne ke, the distance, the time gap between action and reaction, a buka a loŋ. Sigaa le ka wo ke in the frontal lobe of the brain. Allahu akbar. Hani bii i ko n na dee na muŋ ke, i ko n na taa dammaa ke drogue o ti, fanneenee loŋ wo ti, wo maŋ ke tooɲaa ti. Allahu akbar. Ala la diinoo loŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ maŋ ke extremism ti, ɲiŋ mu public community health le ti, moolu la jaata kendeyaa. Niŋ moolu maŋ jaata kendeyaa soto, i buka Ala batu noo. Niŋ i maŋ Ala batu, i la mooyaa te i nafaa la, kaatu Ala ko, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Ala maa ali bee ke kuma kendoo moyi la. Sigaa maŋ beteyaa. Moo wo moo be a kaŋ bii, a bula bii, a be i faa la le, niŋ a ye i faa, Ala be i konti bo la le. Niyo la valeuroo tambita baake le, wo le ye a tinna i ye a too laa nafusoo la. Ala ye a dedaa miŋ kamma, a ye a buuɲaa le, kana a tiɲaa. Hani domoroo kono, a ko n na feŋ domo miŋ be hakiloo dedaa la, miŋ be niyo dedaa la, miŋ be balajaatoo dedaa la. A maŋ a fo n na feŋ diŋ, hani ɲiŋ ko, ɲiŋ minnu ye gaasoo soto n na foɲaa la, ntolu la kuuraŋo niŋ n na fuwaariyaa bee mu n na domoroo le. Fuwaaroo ka feŋolu le domo miŋ be ate fuwaariyaa kafu la a kaŋ. Kaatu niŋ fuwaaroo ye sigaa saba, a ye kuuraŋ aniŋ aspiroo saŋo taa ate bulu, a taata faŋ faa la baŋ? Fuwaaroo faŋo ka ke sababoo ti ka a faŋo faa, wo le be ntolu kono. I be sigaa saba kaŋ, aspiroo saŋo te ite bulu, niŋ kuuraŋ te, i be ke la ɲaadii? I be faa la dak. So wo le ye a tinna ka a fo nte haayita le, nte ye a saba le. Nicotine, a ka a tinna le ite ka a miira i be kontaaniriŋ. Nicotine miŋ be sigaa kono, niŋ i ye a saba kunkeŋo, a ka a miira, a ka a tandi i la ko i kontaanita le. Wo tumoo i maŋ kontaani, problème wuli kiliŋ be i batu kaŋ. Kaatu i kunkeŋo tiɲaata le fo a banta. Wo le ye a tinna niŋ moo meeta sigaa saboo la, hani ka feŋo tanka a buka a ke noo, ka feŋo kanta a buka a ke noo. A la diyaamoo buka laa ɲoo, niŋ a meeta a neŋo faŋo ka boyi le, a neŋo ka kuliyaa, a la diyaamoo buka seneyaa noo. Ala maa Ala ye n tanka wo bee la. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، هاديا إلى الصراط المستقيم إلى الحق. Baadiŋ musilimoolu, Amerika miŋ mu duniyaa bee la sembetiyo ti, ate bankoo niŋ i ye a juubee 2002, 2002, a ye kodoo miŋ tiɲaa sigaa ka moolu jaara, a taata le fo 157 billion American dollars. Amerika miŋ ka a moyi teŋ. A ye tooroo miŋ ke tubaabu kundaa la, a maŋ a ke ntolu la. Woto ntolu ye a tu jee. Wo le ye a tinna United Nations la bundaa miŋ be dendiŋ hadamadiŋolu la jaata kendeyaa la, a ko saŋ wo saŋ moo miliyoŋ 3 le ka faa sigaa kamma la. Jusoo tiɲaata, jusoo le ka pompoo ke, i ye a bula dookuwo la a maŋ miŋ noo, i la siloo sukita le, kaatu miŋ ne bi jee, nicotine ye a suki le, wo nicotine ka a tinna oxygen buka futa dulaa to a ɲanta futa la daamiŋ, i maarii ka kotoo, wo tumoo i be dindiŋ yaariŋ. Allahu akbar. A nene sotota nuŋ kotoo kelu la waatoo, aniŋ ntolu faŋolu la waatoo. Niŋ i maŋ sigaa saba, i ye a muta i daa kono, i ye a kala, i ka a fo le i la kambaaniyaa maŋ futa. Bari wo tumoo i la kalamutabaliyaa le futata. Kaatu niŋ moo kalamutata, a te sigaa saba la. Neeneeroo loŋ, conspiracy theory. Kupee danfoo aniŋ dansi. I ye n kuŋolu bee ke dansi ti. I ye n kuŋolu bee ke kupee danfoo ti, ntolu faŋo maŋ kupee danfu noo. Bari itolu ka duniyaa kodoo bee soto a la le, bari ntolu te feŋ soto la a la, niŋ a maŋ ke keloo niŋ wuuroo ti. Aniŋ fans club de daa, Johnson wo Johnson fans club. I nene te a moyi la ko, n na alkaaloo mu Ibrahima Sohna la fans club o ke Dipakunda. Bari n si a fo ko ali na Chelsea la fans club o ke Dipakunda. Wo faŋo ɲoŋ tooleeyaa le be keriŋ baŋ? Ala maa Ala ye m bee maakoyi. Niŋ n bota wo to, n baadiŋ misilimoolu, ka hadamadiŋo sasi ka a palaasoo dii a la, a maŋ ke buuɲaa ti, sasiroo loŋ. Moofiŋ kundaa, misilime kundaa, a siita le n na a fahamu, n na tooɲaa fo ɲoo ye. Ka palaasoo dii moo la, n be looriŋ daamiŋ, i ye m bula kutuboo la, a maŋ ke buuɲaa ti, a maŋ ke fisamanteyaa ti, sasiroo loŋ, a dimita le. Wo le ye a tinna niŋ i ye palaasoo dii i la, i ye i sasi le, i maŋ fisiyaa moolu ti. Wo le ye a tinna Ala ko i ye ko Suuratul Isra, biriŋ aaya 22 ka taa aaya 39, miŋ bi taa fo aaya 17. Wo sooroo faŋo, Qur'aanoo laata ɲaamiŋ, a mu soora 17njaŋo le ti. Niŋ i taata wo sooroo la yaamaroo niŋ fatandaŋo juubee, a taata le fo siiɲaa 23. Ala ko i ye ko kana kuu 14 ke, bari a ko i ye ko kuu kononto bi jee, wo ke. Wo kuu konontoo fanaŋ kono, Suratul Isra, i ka a fo a sooroo miŋ ye ko suuta sele sooroo, a la aaya 22 ka taa a la aaya 39, aaya 17 le bi jee. Wo sooroo faŋo mu soora 17njaŋo le ti, yaamari 23 kono. Wo kono Ala ko i ye ko wa awfu bil ahdi, ali laahidoo timmandi. Wa awfu bil ahdi, ali laahidoo timmandi. Innal ahda, a ko laahidoo, kana mas'ulan, ɲininkaari feŋo loŋ. A ko a moyi, a ko laahidu feŋo loŋ, laahidoo i be ɲininkaa la le. Laahidoo mu miŋ ne ti, i ye i karafa miŋ, i ko i ye miŋ tanka, i ko i ye miŋ mara, i ko i ye miŋ dii, i ko i ye loo miŋ kuwo kono. Bari moofiŋ kundaa, misilime kundaa, i ye a moyi daa-wo-daa saacee, i ye palaasoo dii miŋ na, wo le ye a suuɲaa. I ye saacee wo saacee moyi, bari wolu mu saacee baalu le ti, moolu buka i fo, saacee diŋolu i ka wolu le fo marisee kono. Wo le ye a tinna wal takun minkum umma. Jamaanoo siita, silaŋo banta le. A maŋ ke ko ka a fo mansa yelemata walla mansa doo le bi jee, wo nteŋ. Jamaanoo le siita, misilimoo le bo silaŋo kono. Mind your business maŋ ke misilimeyaa ti. Bari kana taa moolu la ŋayiboo ɲini, bari kuwo miŋ tiɲaata a fo i daa la, kaatu Ala be i tanka la. Bari niŋ i be a fo la, ite faŋo ye ke moo ti miŋ te wo ɲoŋo ke la. Niŋ i ka a ɲoŋo ke, woto Ala be i tenkiriŋ na le. Wo le ye a tinna n si hakkiloo tu jaŋ baake. Jenkoo siyaata. N taata fo labaŋo, n na bankoo, ali niŋ n moyi baake, moo wo se niŋ n moyi. Hadamadiŋolu kuŋ kiliŋ wo kuŋ kiliŋ, Gambiya diŋolu bi taa kaŋ ɲaato. Gambiya bankoo muumee bi taa kaŋ kuuma. Moo wo moo maŋ ɲiŋ koroosi, woto i ɲaa kesoo maŋ diyaa, walla i tuloo maŋ diyaa. Moolu be buŋ ɲiimaalu loo kaŋ, i be moto ɲiimaalu saŋ kaŋ, bank accountolu be kafu kaŋ. Bari bankoo ka taa kooma le, sila te a la, lopitaani te a la, kuraŋ buŋ te a la. Kaatu moolu te karaŋo la koteŋ. Moolu be kibaari samboo le la aniŋ kibaari naafee. Niŋ moolu be londi ɲiniŋo la, a ka boyi jikoo le to, kuluwo banta dindiŋolu kono le. Sunday Beach dammaa mu haraamoo le ti. Sunday Beach moolu bee ɲaa ye a je, biriŋ alkaali, biriŋ seefoo, biriŋ Minister of Interior, biriŋ Minister of Lands and Local Government, i bee ɲaa be a la, i be a suusundi kaŋ, i ko Sunday Beach dindiŋolu ka miŋ ke jee, jumaa le ye a loŋ? I ko freedom, democracy. I ka wo le kili ɲaamaatoo la democracy. I be i faŋo tiɲaa la, i ko democracy. Democracy mu kuluwo niŋ kaaloo, i ɲanta miŋ ke la, i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Tubaabu kundaa faŋo ye wo le loŋ. Wo le ye a tinna tubaaboo la democracy be taama kaŋ. Bari ite la democracy te taa, kaatu ite ye miŋ ne ke ɲaamaati karaasi, ite ko democracy, wo bi taa ɲaadii? Alamaa Ala ye n bee maakoyi. Alamaa Ala ye n bee maakoyi. Alamaa Ala ye n bee ke kumoo moyilaa ti. Woto n si a kata niŋ ŋa suŋolu je waati wo waati dulaa jaŋo to, moo ye coodi i ye fo. Niŋ suuɲaaroo maŋ bo, Qur'aanoo le ye n bula a la, wal takun minkum umma yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Niŋ suŋolu siyaata, i ye minnu suuɲaa, i ka siyaa le. Niŋ suuɲaamoo siyaata, fuwariyaa ka siyaa le. Niŋ fuwariyaa siyaata, jusuboo ka siyaa le. Niŋ jusuboo siyaata, ɲoŋfaa ka siyaa le. Niŋ ɲoŋfaa siyaata, luwaa banta, hadamadiŋ kundaa tiɲaata, a keta beeyaŋ kundaa ti, the survival of the fittest. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bituŋ Ala te miŋ fo la, m maŋ wo loŋ, bari niŋ a tara a be kuma kendoo fo la, wo beteyaata, bari niŋ a tujaa kana, parce que miŋ be moolu bulu, wo loŋ miŋ be sabatiriŋ, niŋ a la kumoo bi taa kutuboo dedaa la loŋ. Niŋ a la kumoo lafita ke la kuu ti miŋ ka kutuboo dedaa, tana te a la. Bari niŋ a la kumoo funtita, kutuboo banta, walla ko a be kuu kafu la miŋ bi naa fo la fooɲaa la miŋ te beteyaa la, wo maŋ beteyaa, woto m bataa tenkundiŋ ŋa m bandi a si a fo. Niŋ n futata jaŋ n si a fo, Alamaa Ala ye n na duwaalu muta n ɲe. Alamaa Ala ye n ke kuma kendoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n tanka. Alamaa Ala ye n na saatee diyaa, a ye bankoo diyandi, a ye n baadiŋolu kafundi ɲoŋ na, a ye sondomoolu ke kiliŋ ti, a ye n tu a la diinoo kaŋ. Ala mankore wo la semboo be a la. Wa sallallahu ala Muhammad alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Niŋ ŋa Muhammad la taaraŋ siloo muta doroŋ m be kiisa la, bari niŋ n jenketa a la, moo kana moo neene, m be bataa la. Qumu ila salati ibadallah, yarhamukumullah.